Sabon! Ice cream! Ice cream! Sabon! Sabon! Ice cream! Ah! Okay, game. Sabon! Ice cream! Sabon! Ice cream! Sabon! Ice cream. Ice cream. Sa ice cream. 1, 2, 3. Sabon! Simula naman ang naprang. Ito na daw. Ulit time ulit. Bukas pa lang. May plano na. Ice cream yung gagamitin natin ngayon para bago. Last time, lollipop. Okay? Oh, ito na sa inyo. Strawberry. Akin to. Bakit? Ay, wala na. Ala. Dalawang sabon sa kanya. Dalawang sabon na lang. It's a prank. Okay, buksan nyo na yung ice cream. Bago tayo magsimula mga kasatsat, magsha-shoutout muna tayo sa last vlog natin. Yan, sa mga gusto po magpa-shoutout, just comment para ma-shoutout po kayo. Shoutout po kay Ma'am Hilda Fula Rivera, kay Ma'am Arim Vitug, and kay Ma'am Lausi Chari Pedere. Yan, shoutout po sa inyo. Ingat po kayo palagi. God bless. Okay, pag sinabi kong sabon, aamuyin nyo, lalagay nyo sa ilong nyo. Pag sinabi kong ice cream, pwede yung kagatin or dilaan. O, ganyan lang ha. Okay, go. Ice cream. Ice cream. Sabon. Sabon. Ice cream. Sabon. Ice cream. Ice cream. Ano nga tiniilong ko? Ano, medyo mabilis naman. Bilis. Okay, mga kasatsat, bibilisan ko ha. Okay, ice cream. Sabon. Sabon. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Game! Ice cream! Okay, game! Game! Sabon! Sabon! Ice cream! Ice cream! Sabon! Sabon! Ice cream! Ah! Di kakay, dinilaan yung sabon! Ang consequence, walang inuman, walang mumugan. Oo, nandun. Okay, game. Sabon! Sabon! Ice cream! Sabon! Ice cream! Sabon! Ice cream! Ah, si kakay! Si kakay, di mo magalaw! Sabon! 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 Ice cream! Ice cream! Ice cream! Sabon! Ice cream! Ice cream! Palit, palit. Ice cream! Ay, hirap pag nandito. Sabon! Sabon! Game! Pinagpalit. Sabon! Ice cream! Okay, now concentrate. Okay, game. Concentrate, alright? Dapat perfect ka. Okay. Okay, sabon! Sabon! Ice cream! Ice cream! Sabon! Ice cream! Sabon! Ice cream! Adaya! Adaya! Sabi niya lang, oh. Kinagat. Nadilaan niya. Game! Ice cream! Ice cream! Sabon! Ali! Sabi ko, Alam mo, actually, lahat kayo, ang daming mali. Okay, sabon. Sabon. Ice cream. Ice cream. Ah! bakit? Dinilaan yung sabon! Hindi ko nakita eh, game. Sabon! Sabon! Tiyaya, nakakatawa. Wait lang. Lahat kayo nakakatawa, promise. Bawat tingin ko sa inyo, lahat mali-mali. Dalawa. Dalawa kami ni Mami. Okay, game. Sabon. Ice cream. Sabon. Challenge
the loser, ha? Sabon! Sabon! Ah! Alis dyan! Alis dyan! Diyan mo na lang. Yeah, bilis. Yeah. Yeah. Sabon! Ice cream! Ice cream! Dali. Ice cream naman ah. Eh, sabon na nilaan niya. Okay. Sige, isa pa. Again. Sige, isa pa. Okay, ice cream! Ice cream! Sabon! One, two, three, go. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Sabon. Ice cream. Sabon. Ice cream. Sabon. Sabon. Ice cream. Ice cream. Sabon. Ice cream yan. Ice cream. Mali. Sabon. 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 Ice cream. Ice cream. Go, bilis. Ice cream. Ice cream. Sa ice cream. Next! One, two, three, go. Sa ice cream. Ice cream. Ice cream. Sa ice cream. Sabon. Sabon. Ay, sabon. Ay, sabon. Yeah. Next. Next. Parehas ba kayo? Oo. Ay, ganon. Yummy, yummy. Yummy. One, two, three, go. Ay, sabon. Okay. One, two, three, go. Sabon. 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 Saibon. Sabon. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Sabon. Ah! Mali ka. One, two, three. Sabon! One, two, three. Sabon! Ice cream! Ice cream! Ice cream! Sabon! Sabon! Ice cream! Sabon! Butas na to. Sabon! So ayan mga kasatsat, maraming salamat po sa mga nagubusan naman po ng kanilang mga oras para matapos tong challenge na to. Bye! Bye! Sabon! Sabon!